keutamaan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij niku riyen Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Sayyid Az-Zabidi. Sayyid Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, nganggur dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Ya repot. Atau kita ora iso kok takok ana hadise ta ora. Padahal nak ditakoki ya ora siap. Lho kowe njupuk dhuwit ning ATM ana hadise ta ora. Lah nak pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mewawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadise, tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan, bener no? Supaya wis. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon niki mboten kula fotokopi. Nggih sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita nggih. Paling tidak tahu lah. Tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca nggih, kula waca ngrungokno mawon guys. Niki sing juz 11 halamanipun 659 niki mausulai ithaf. Bon ngono mawon iki mboten enten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawadir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali ara fulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aqulu mongko dawuh sapa ingsun. Ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saat teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang nabi iblis. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril. Fayaqulu Allahu ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hanan ya Manan fatihi fas'alhu. Ora aku iku tau krungu, dekne tau wiridan ya Hanan ya Manan. Saya takokno kenapa dekne wiridan niku. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wahal min Hananin Mananin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hanan ya Manan terus. Ya pancen sing Hanan namung Allah, sing Manan namung Allah. Fa akhudhu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, mboten enten api iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hananin Mananin ghairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril bak grembong apa ikhlas ora roh. Wis pokoke walhasil dekne kena instruksi kudu mlebu nang apa? Swarga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak, alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik yang terlalu syiddah, itu kabel itu yang deleng-deleng alasan mlebu neraka. Zaman saya ini rusak, jagungan yang rasani neraka, sholat ya riak neraka, bangun masjid ke subhat neraka, neraka terus, maca Quran ra ikhlas neraka, wis maca ora iso ora bener makroje neraka. Bener makroje ora maknane neraka. Lara. Wong kok seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Wah, senengane ngancam neraka berarti roe dalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama
di dunia Hujjatul Islam. Itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir gitu. Ini harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Lana alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu surga gitu ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ayo ora mesti lho Gus mlebu swarga. Ya jaman kok gak enak. Ya tapi ora mesti mlebu neraka, Bang. Padha ora mesti ini. Padha napa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kon mlebu neraka dekne melengak, terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon neraka kan balik malih. Terus sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mulane ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mulane lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didawi bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Imat. Sampean oleh gak cocok, nah ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Dadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Pokoke kemungkinane loro. Dadi mesti bener ya ngomong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, apa hasud mbek aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alime saingi se awam. Ora usah nasabe. Nak nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misalnya kadung dene dengan wonten orang kiai ra ana kiai, aku ngalim lah ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe serang nek ditoto kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud ajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 napa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, soal saya saiki dadi kiai apik karena selaman gremeng guys. Kulo ngalim lah Gus murah anak kiai dadi kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe-suwe kulo. Ben dadi kiai nggih. Hasud mir ilangi kok terus dadi kiai. Lah nasab kulo lah iya kliru nasab kok ditopang atimu apik. Nah kenane kan ati bosok plus nasab elek dadi malah double malah napa? Double. Salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae ora usah napa? Double. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah nek mobil elek supire kudu hebat iso bengkel. Dadi kok rusak-rusak sithik yo. Dadi iki penting kula aturaken nggih. Terus wong ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, kok sering roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong gak guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau mulai cilik guyon nang masjid. Yang pangeran orang loro yo aku loro ora malah dikawulo. Cara hukumnya pangeran cilik ora kena hukum. Profial kolamu ansalasin, sing kena hukum jenengan malam. Ben ora wis. Lha cilik kan mboten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Nek karo diri wiridan kok kuku krameni kowe lho ngopo ae. Kowe lho pengeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Asal kula ora wiridan. Wong aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak yang melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agak narake sampe terus ngono. Sing sitok elek terus. Wah wis repot. Nah, saya ngancam terus itu sebenarnya diancam pangeran. Kula mboten, kula ora mlebu ancaman tadi, aman kula aman. Paham ya. Jadi tiang peduli cacilik ramene masjid diamuk ku ya oleh, tapi aja berlebihan biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih
Ini biasa mawon wis. Nah sing tuwek rame lha iku lagi loro. Wis wong tuwa wae ora rame. Caci rame ana normale to nggih. Dipaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah sing dikenang. Niki rumakno. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani niki. Jadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampai cara maknani welas gini ku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kalau baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nanti ono wong rasa uripe lara perkarane melarat, ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya gini. Ini bayang lo sampean dadi kawalan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah wakeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di urip boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekir, yes biasa. Artinya biasa yes, piro-piro. Aku tahu diutangi wong. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Kok bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang nggak tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wongnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku sutek. Ana wong diusir mertuane sudah anak 3 4, ya kan diusir mertua misalnya. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrai ngendakno prawane kok aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi ngusir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari. Sanggep aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono ben iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno dunyo-dunyo ngomong apa? Entekno ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirannya wali. Nah gak ngono gak wali. Nabi sinten sing gudikan kula. Ayo ber sing gudikan. Nabi dolane rokono ayo ber. Repot. Itu ana nabi sinten? Ayo. Nabi ayo gudikan. Jarene ngati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng barang ya ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang dikukur ben ono kreweng. Padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai wis ben cek kreweng jawab sik ono ngene ngono. Ojo melacak secara sejarah. Ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya sama-sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakok nih satu gubuk reot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ngeten, wakang zaman usikah. Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Niki lara ni nembe 3 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku be laraku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang pirang tahun. Misale lara 48 tahun, sehate 40 berarti kurang 32 tahun. Ya cara berpikir ngoten. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, bahwa yang dikenang oleh Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu.
Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngeloni 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bojone ayu selanan kritik, ganti akeh. Lha mau bayar pertemuan piro. Sanggup ae ngono aja ngeling-eling pegatane. Paham ya? Lha kok tak wari pikirane wali kok kekurangan itu. Jadi wali ku roh iku mau sisi rahmate Allah. Lah kira wali, mulane ra roh cara berpikir wali karo. Lah iku resikone, kayak gak wali iku. Salam ra wali, muni dunya pisan kok gak wali, rugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Malah ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau aja apal dongane Nabi, bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, Pak, ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilham yakun bika ghadabun alaihi, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah Gusti. Jadi pikiran Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dulu nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindit tersinggung, wong lanang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah, gak usah mulang, mbok sabar tok diganjar. Santai ae ono lapangan ganjaran tanpa modal. Kalau sabar gak modal, pas ning ngamus tinggal ngopi delok TV bar. Damai. Kok cara berpikir cukup wong lanang kok wong wedok, gengsi tersinggung. Iku pikirane setan, ono tersinggungan bareng biasa ya. Ya betul saya tak ada betul kalau saat ini kepengen kalau males nade nih ngamuk. Kalau nganti saat ini gitu orang males. Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar saat, buat sekali-kali gus nak jenengan tak amuk males. Gini kalau jawab, aku itu kiai melarat deh. Orang dia ngamal sodako hake, orang dia ngamal ake. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kalau nulisin, nganti nani kisen, ini tak jawab itu cuma. Nanti kalau nih, misalnya kau terus kulong ya itu meriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kulong ngoten. Aku saudara nurukan juga mesti iso, ngangkat derajat nurukan juga mesti iso, nyabari kok ora iso ora modal. Itu ngoten mawon kan gampang kan? Bapak ora walu-walu ora carane berpikir yang bener karo. Anaknya tersinggung. Ngaji tinggal turu murid elek. Ada murid elek. Jangan-jangan cara pangeran. Oh kiai elek. Nerang-none gak menarik nganti muridnya turu ya. Mereka sama-sama mungkin kan. Sama-sama mungkin kan. Mungkin muridnya yang disalahkan gak dianggap ngergani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya. Oh materinya tidak menarik jika murid Anda hidup. Nah, ya repot. Lah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmu pengiran ae sabar iku baik. Selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmu yang bodoh-bodoh ku. Lha kok anut ilmu yang bodoh, ono pilihan kok anut ilmu yang bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mengenai kalau wasiatnya bapak tak eleng-eleng setunggal. Dari sekian wasiat sing kalau eleng-eleng setunggal, saya kayak ngalim sudut langit gak apa-apa. Sementing ngojo mulya ora enak aja. Jadi bapak lu ngantes sepuh biasa tidak anda dulu. Dia marung senengan. Bertakok itu yang ini tembu dia marung. Kok sering marung deh? Dia nggak ada duit cilik. Seneng ada nggak ada duit cilik. Akhir takut sih kalau tadi nggak ada duit cilik. Kita kita kiai sing sering takok. Ih duit cilik orang tendam, orang tendam. Dia senang gue. Ya alasannya bapak ngoten. Ruwet. Orang awam nak buat turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes. Kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mau turuti ra ono bae. Lha kene mbok turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel lho. Biarno ya. Biarno.
Kulo yang nanti di soal wong awam sholat teng masjid. Gus kulo mboten nate sholat qobliyah jenengan. Padahal kulo sing awam sholat qobliyah. Buang kulo ning ibadah seminggu besar ra qobliyah. Liyane kowe dua gangan ngurus sapi, ngurus kebon. Lah aku kiai 24 jam ngaji bukan sholat qobliyah. Kowe kuat dadi kaya aku bar subuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku yang kedonya seminggu bisa nih masjid dua, aku udah sholat apa? Kopi ya. Nah ini sholat tarang-tarang nggak melete. Sholat tarang-tarang nggak melete. Benda apa? Jumat ya. Ini gue nggak kancane setan dulu, ngamal arang-arang wes ngadili dia ya. Oh diri pun, ada ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat kopi, ampun ke kesamun tak sedan. Ampun gajaran itu tak sedan. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong suga itu ya nak rakusi. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau ini sakit guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku ya kadang piye, kena wong soleh mulane kena dadi wong soleh ku aja terlalu optimal. Sak akilane. Kalau ceritanya hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marat-marat salat Kanjeng Nabi ya Rasulullah, dzahaba al-dusur bil ujur. Wong sing suga-suga niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Yo do poso, yo do salat kados kita. Jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaqu nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe kan yo. Terus akhir kaji Nabi ku jape. Arti Nabi dijawab, ngene lho Ceng yo. Kan tak warai, kowe tawari wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah lah. Sampai Nabi diwari wiridan. Walhasil sing suge-suge akhire krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan yang kira-kira. Ayo repot. Padahal kelebihan wong kira di wiridan sing gak diwarah nang apa? Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhir. Ya dari kafan luwa yuktihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis suge. Pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nak sing marat-marat itu ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bah mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih Jumatan. Sampai ana wong ngelawan usul. Apa ngene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok. Lah selama ini solusinya melarat itu kan kelar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat itu ora Jumatan lah apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wahidul kor. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ono ajaran sebaiknya yang sugih tidak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian kor. Lalu sanggal kayaknya yang juga sing berlebihan banget. Terus repot, ngadepi wis kadung keliru kok repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Lah nek dhewe takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang, Gus. Rido dadi melarat repot meneh kan. Lah ya rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok milih ibadah sing piye gitu jatuh. Samane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Jadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Jadi Hanna ini songko kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah itu Hannan tenan. Kula niku kula suwun, kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dewi Syabul Qadir Jilani enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten nggih. Kula niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok suweneng tenan niku kula turuti. Orang gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati ku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat.
suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kau sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo biqodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kalau sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kula menaik dillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepon ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari daerah jenengan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu sewenang. Bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi dielmoni tenan. Supaya tahulah Allah roh hatimu tenan antem ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah, kita kan bedulan terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, kurang untuk duit akeh ora bare. Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misale wis haji, malah ono sing gelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa Gus kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jaring ngelong perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Betul jamaah ngeluh, orang ning soft awal. Barang cuma cite wadah, wah sayangnya ra imam aku. Blok, urip apa-apaan. Angger salat jamaah wis si Mang Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wak top-top sahabat nate makmum hajat tuh gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gento sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tabi'in hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir rawani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sange gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha iku Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu dari mriki gubernur panglima perang. Niku ge makmum. Kuwi dene paling Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain salat ge makmum takut. Ya deh, pas salat urusan salat harus makmum ae ge hajat papatno. La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutong ke masjid, mau tong rasolat di masjid itu ganti masjid liya. Lah apa imamnya ada masalah yang sama? Aku lah sakit cekel ya. Kalau nanti jemaah mau jadi makmumnya mau selawe imamnya mau Fatihah aku yakin ra bener, cara standar makrot gak bener. Santri kalau kalian itu ahli fikih itu iya ada, kalau betul ada. Dan kalau guru nih. Ya tak barno ya ada barang wangsul dan mobil Gus obatnya ada kenapa kak sholat pisan semarem gelem sholat sampai ini ada barang
Dia protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 70 kakean apa. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh ya intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wong aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah kok ya ada barang, padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Nah coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas dari Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru, ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yai putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu itu memang orang mustautin, orang Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tatang pulau ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenal wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae. Gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamitno Imam Syafi'i tak omong. Mantep deh. Iya. Karena ndak gampang. Ndak gampang. Imam Syafi'i ndak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail itu tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu dongeng kalau buatin sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu la yutraku kullu la yutraku